nelitum KKCA ahin pen bongchin ke-eji alam council along kethe keding atum, Team Karbi Anglong kachinghon nei CEM pen chenglok EM atum, MAC atum kadokave Team Karbi Anglong aphanta choro ri-un-elo. Athema itum kachingvai damlong abangke Art and Culture a-EM, lake akehai Surjya Rongphar, alangli along chingvai dam pen itum dak bongchin bongkrok inangpo. Ladak itum Langvoku aklam alongsi bongchin bongkrok inang pu chingvai dam Kurusar Amei pen. Lapen thu dothulang ilitum ladak a-boundary aphan, laso apaisong aphan sitame akehai Ritesh Enghi EM sir along ta chingvai damsi non alanglitum aning matha pensi aning keme, angtheng keme, itum Kurusar Amei aphan, Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA aphan aning kangsam pensi nelitum aphan bangso abongchin kelonglo. Lasi pini arni keme alongsi nelitum pu Dunmeiphu Bey Kurusar lo, lapen pu dak adunghet arong asarthe lake Ingti Sangho, nangli men abang pu me ding di tene. Samson Ingti. Samson Ingti, alangli ke ladak adunghet lo lake, laso abongchin sitame mo arnivang kelangji abang alanglisi Hemphu ta Hemphu asor lo, alangli nangponpo. Lasi pini neli KKCA ameiphu ahin pen neli Dhonsing Teron lapen Pongsi vut-o masi Teron Pongsi pu alam abangke kadokave ta nangchinilo. Lasi pini ladak abongchin archok iponlo. Lasi nelitum bangso abongchin kaselamji abang, kasemarji abang lake ha Rongkhang pen Rongpi asangho aphansi vanji, alangli asim me-o, lasi alangli la non bongchin parjaplo, alangli daito abangke, alangli aku abangke la bongchin nangkethip, la alangli ta vangpo. Lasi pinisi nelitum ladak nime arni alongsi nelitum ladak abongchin archok pangcheng ponlo. Keklem kedam atum ladak ilitum isi atum tame ladak keklem kedam atum kavita pangcheng ponbomlo. Lasi pini ilitum arni keme arni lo, lasi pini bongchin archok iponlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat, Karbi akhei, karkli kaphejo, la bongchin bongkrok karkli kaphejo akhei Karbi arat atum anta chorolo. Mo arnisi ladak bongchin bongkrok edet te, laso bongchin aphan kardomji pusitame, karchoji pusitame bongchin arnam kipu, ladak mo arnisi ningkrengpi bongchin arnam kipuji apor abangke ladak si chetong nang pusi non penta birta kepachetang, mate birta kapachetak ponlo. Lasi pini nelitum bongchin archok e-etlo, lasi kadokave Karbi akhei aphan, Karbi arat aphan, la Team Karbi Anglong itum a-CEM pen chenglok, EM, MLA, lapen MAC, kadokave Karbi arat aphan ta pachinisi neli lamthe ingtonkok. Kardom.